Hallelujah. Kayo ba panan? Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Hallelujah. Sige, mag-aampo kita para sa pagsugod sa atong palibahong karong gabi na. Hallelujah. Baba Yesu, para Yesu, para Yesu, para Yahanda, para Yahaya, para Yesu, para Yahaya, para Yahaya, para Yahaya. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Lord, hallelujah. Sa imong bugma, O Diyos, sa takong grasya, Ginoo, na kaluoy, nag-uuban sa matang usa ka na mo, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, sa kaning higayon na imong gihatag sa matang usa ka na mo, Ginoo, na ania kami, Ginoo, dali sa imong balayang buanan, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na kanilord ang pinatugyan diha kanimo, Ginoo, ang panibahon mo, Diyos, na ikaw, Lord, ang magapanguna, O Diyos, ang panibahon mo, Lord, ng tanak, pasidungo, himaya, O Diyos, o ganda kong pagpasalamat, alam lamang diha kanimo, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw, O Diyos, hallelujah, magapanalangin sa matag kinabuhi na naadari, Father God. Lord, punuan kami, Ginoo, sa inyong dakong presensya, Ginoo, sa matag kinabuhi namo, Ginoo, na among mabati, O Diyos, ang katagbawan na gikan diha kanimo, O Lord, sa tagbawan, O Diyos, na naalay ang tagipay, Ginoo, sa among mga singkasing o ang kalinaw, Ginoo, na among naangkon, gikan diha kanimo, O Diyos. Salamat, Lord, sa makahulayan na imong gihatag sa matag usa ka namo, Lord, na among mabati, Ginoo, ang imong presensya sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, we pray, Ginoo, sa among mga isunan, O Diyos, na patulong ka lang, Ginoo. Lord, we pray, Ginoo, na ikaw, O Diyos, mag-aamping diha sila mga kinabuhi, na sila, Ginoo, safe and sound, Ginoo, makaabot na rin, Father God, o mag-join ka namo tonight, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Ginoo, magkapatayin, magkapanalangin, O Diyos, sa mga kinabuhi, sa among mga isunan, na nag-tune in sa among Facebook Live tonight, Father God. Lord, panalangin ang ilang kinabuhi, O Diyos, ikaw mag-aamping diha kanila, na bisanasa man sila karon, Ginoo, na mag-join ka namo, Father God, na ikaw, O Diyos, magkahatak o katakbawan diha kanila, Father God. And Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw, O Diyos, hallelujah, mag-auban ka namo, ikan, O Diyos, sa sinugdanan, hantod sa katapusan sa among panibahon, Father God, na ikaw lamang, Ginoo Jesus, ang napasilugan, alagaran, o pasalamatan, Ginoo, sa among mga kinabuhi. Kabuni ang matag kinabuhi, Ginoo, na naadiri, Ginoo, sa imong hamiling dugo, O Diyos, mulay akong ang kaaway, Ginoo, na magkakawat, O Diyos, hallelujah, sa among pag-ampo diha kanimo, Lord, walay akong ang kaaway, O Diyos, hallelujah, Lord, na mag-disturb ka namo, Lord, isang ka, Lord, magkakawat sa among atensyon diha kanimo. O kanitanan, among pinatugyan diha kanimo, Ginoo, o kani Lord, among pinapasalamatan, o pinaampo diha kanimo, sa ngalan sa imong anak na si Jesus. Amen and amen. Hallelujah! Among tayo natin na Diyos!
Bulan agad
Adaraya suka baraya sikaraya suwa baraya hada siya. Adaraya suka baraya haya sikaraya suwa baraya haya raya sikaraya handa. Adaraya suha baraya haya. Lord, among kinatugyan, O Diyos, ang among makasing-kasing, ihakali mo, O Diyos. Lord, ikaw na sayod, Lord, nakakita, Ginoo. O Lord, unsa ang among makasing-kasing right now, Father God. Lord, hallelujah, tanggala, O Diyos, ang tanang mga kasakit, Ginoo. Ang tanang mga pagtumod, O Diyos, hallelujah. Pulihin ka ni Ginoo sa imong paghigugma, O Diyos, hallelujah. Arayasi, habayasi, kabarayahaya, arayasi, kabarayahaya, Lord, ang imong himaya, O Diyos. Lord, ako dangap sa matang pusaka na mo, Father. Hallelujah, suharayahaya, si kabarayahanda, arayasi, karayasu, kabarayahaya, si harayahaya, arayasi, habayahaya, suha, irarayasi, kabarayahaya, nariyasuha, arayahaya, si kabarayahaya. Hallelujah, O Lord. Hallelujah. Salamat, O Diyos. Sa imong maghigugma, O Diyos, sa matang kinabuhi, O Diyos. Lord, pagbuha kami, Ginoo. Hallelujah. Pagbuha ang among kasing-kasing, O Diyos. Pagbuha ang among kinabuhi, Ginoo. Hallelujah. Ang among pangunang-una, O Diyos. Hallelujah. Nakalilino, punti, O Diyos, na kuwatuwang siya kami, O Diyos. Ang karong gabi una, Ginoo. Lord, naniya, O Diyos, ang among mga pagdaig, O Diyos. Hallelujah. Lord, ang among mga pag-awit, O Diyos. Hallelujah. Nakalilino, mag-aserve na sweet aroma, dihakan mo, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo. Hallelujah. Na ikaw, O Diyos. Hallelujah. Mag-ahatag, O Diyos. Hallelujah. O katagbawan sa among mga kinabuhi, O Diyos. Salamat, Lord. Hallelujah. Na ikaw, O Diyos, magabago sa among makasing-kasing. Lord, himunga kaming punti, ihasing mga tumbangan, O Diyos. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Adaraya suka baraya haya siya raya handa suwa. And Lord, hallelujah. Salamat, Ginoo, sa imong presensya karong gabi una, Ginoo. Na imong grasya, Ginoo, mag-auban sa matag usa. Lord, salamat, Lord, na akong naangkon, Ginoo, ang kaluwasan, Ginoo, ang kalipay, ang kalinaw, Ginoo. Hallelujah. Nagikan niya, kanimo, Jesus. Hallelujah. Sukarayahaya, habaya, sukabayahaya, anarayasiha. Lord, akong ginatungyan niya, kanimo, Ginoo, among palibaho ng Diyos. Lord, ikaw, Ginoo, mag-auban ka na mo, Lord. Hallelujah. Lord, bisan pa, Ginoo, sa among mga pag-ampo, Diyos. Lord, di mo i-reveal ka na mo, Diyos. Ang ay namong pag-ampo, no, Diyos. Kung ikaw, Lord, mag-anoint sa matag usa. O Lord, ang among mga pag-ampo, Ginoo, hallelujah. Ikaw maghahatag o gahong sa matag usa, Ginoo. Otoridad, o Diyos, na imong gihatag sa matag usa ka na mo, Father. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah. Kung among ginaknalit siya, among ginabuhi, o Diyos, na kung wala ka, Ginoo, what should we mabuhat, o Diyos. Salamat, Lord, hallelujah. Na tanang imposibleng butangan ang kanamo, posibleng ihakali mo, O Diyos, kauban sa imong grasya sa matag usa. Lord, dalaygon ka, Ginoo, walay katapusan sa among mga kinabuhi. Takos ka, O Diyos, na pasidunggan, alakaran o pasalamatan. Kay ikaw, O Diyos, ang hari sa among kinabuhi. Ginoo sa tanang Ginoo sa among mga kinabuhi, Father God. O kalingtanan among ginabali ka duwog o gimaya, o kanakong pagpasalamat, alam laman, dihakali mo, Ginoong Jesus. Hallelujah. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Praise God. Once again, maayong gabi sa atong tanan. At maayong gabi po sa ating mga kaisunan na nag-tune in online. So sa ato ang mga regular announcements, every Wednesday is our midweek service. Nag-start kita o Sister Day evening. So we encourage our brothers and sisters na mag-attend sa ato ang midweek service. And every Friday is our prayer meeting. Nag-start kita o Sister in the evening. So we encourage everyone to please come and join us sa ato mga pag-ampo. No? So let's pray on behalf sa ato nation. So kung naaman yung mga prayer request,
you are very much welcome and free no to message Reverend Cynthia or sa ato ang GC para ma-update ka nunay sa ato mga Friday prayer meeting ang inyong mga prayer request. So for the month of April sa 18 is our hapit na dyan ang ato ang family day. So may encourage ang tanan dyan nga hopefully no hoping na tanan dyan na maka-attend ta. No, ato na na siya ibakante ang kanang adlaw. So mag-fair na og gift no ang mga nag-work. And this coming May 17, there is our 9th anniversary. So ang ginaanuhang ginatanan nga present taan ang okasyon nato sa ato ang balay na lupuan. So karon pa lang atong reserve no atong i-leave na siya ng mga schedule. No? So apply na dyan ang mga lupuan. So far, no, wala naman tayong mga additional announcement no sa ato ang mga activities for the month of March, April, and May. So, karong gabi, since it is our Friday prayer meeting, ako ginatawag ato kay sunan na may magaling sa tuwa sa pagampo. Sister Cindy Palamos, let's give her a round of applause. Hallelujah. Daghang salamat. Ug mayong gabi usab sa atong mga kaisunan na naadere sa atong balay ng puanan o mayong gabi po sa atong mga kaisunan na nag-tune sa atong Facebook Live tonight. So, dalayan ng Ginoo sa atong mga kinabuhi and praise the Lord. Kinakabalik na dyan ang atong pinangga na Reverend Cynthia Barsales from Canada. So, welcome back again, Nay. No, dali sa ato ang balay ang puanan. So, tonight, mga kaisunan, since paunan kini ato ang corporate prayer mga kaisunan, so akong invite ang ato mga kaisunan through online to come to join us sa ato ang prayer meeting tonight. So, asa man mo karon mga kaisunan, mangita na sa place na kita makaampo diha sa Ginoo na walay mga disturbo sa ato mga palibot and sa ato ang mga kaisunan na naadere mangita sa place na kita makaampo diha sa atong buhi na Dios. Hallelujah. So, ang papel sa ato ang pag-ampo, makita sa Matthew 6, verse 9 to 20. So, magasugod kita sa ato mga pag-ampo. Hallelujah. Hababayasu, karayasi, karayahaya, suwa, andararayasi, kabayasandasu, kabarayahaya, siyarayahaya, arayasuwa, barayasandasi, karayahaya, su, kabarayahaya. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Lord, hallelujah. Sa imong dakong pakigugma ka namo, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah. Natakos ka, Ginoo, na angay namong pasidunggan, alagaran, O Diyos, o pasalamatan sa among mga kinabuhi, O Diyos. Lord, salamat, Lord, sa grasya, Ginoo, na imong gihatag sa matag usa, O Lord, ang kaluoy, Ginoo, na among naangkong gikan diha kanimo, O Diyos. And tonight, O Diyos, aniya, Ginoo, ang imong makaanakan, O Diyos, hallelujah. Lord, niya, Ginoo, among makaugalingon, O Diyos, among ginapaubos, diha sa imong mga tiilan, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magapanguna, Ginoo, sa among ang prayer meeting tonight, Father God. Lord, salamat, O Diyos, hallelujah, na ikaw, Ginoo, magapuno sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, O Diyos, hallelujah, na ikaw, O Diyos, hallelujah, ang amay namong pasidungan, alagaran at pasalamatan sa among mga kinabuhi, O Lord. Salamat, O Diyos, sa imong bunga na imong gihatag sa matag usa kanamo, Ginoo, hallelujah, na imong ipadala ang imong bugtong na anak na si Jesus, O Lord. Thank you, Jesus, hallelujah, na ikaw, O Diyos, hallelujah, nag-antos, Ginoo, hallelujah, na imong isunod ang kabubuton sa amahan, Ginoo, na naa sa langit, ug imong giantos ang tanang kasakit, Ginoo, na ilang gibuhat diha kanimo, Dios, na ikaw, Ginoo, gilangsang diha sa krus, ug ang imong bilimhing dugo, O Dios, mauloy na nagpahid, nag-agas, o naghilo sa matag usa kanamo, Father God. Lord, salamat, Lord, sa kaluwasan na imong gihatag sa matag usa, Ginoo. Lord, salamat, Lord, sa kinabuhi na imong gihatag sa matag usa kanamo, O Dios, hallelujah, na ikaw, Ginoong Hesus, hallelujah, ang dalan, ang kamatuuran, o ang kinabuhi, walay katapusan, hallelujah, na among maangkon
akon gikan sa kanimo, O Dios. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Ginoo, gilangsang diha sa krus, Ginoo, namatay, nabanhaw sa ikatulong adlaw, imo, Ginoo, gipabilin ang imong balaang espiritu na magauban sa matag usa kanamo, O Dios. Thank you, Holy Spirit, hallelujah, na ikaw ang among Ginoong magtatabang sa among mga kinabuhi, that you are our great teacher, hallelujah, our great comforter sa among mga kinabuhi, araya sika, araya haya, andaraya suka, araya haya, na kamuluuran, ng auban sa matag usa kanamo, O Dios, hallelujah, adaraya suka, araya haya, siya, araya hada, araya suka, araya haya, siya, araya haya, in the name of Jesus, O Lord, Lord, ikaw, Ginoo, magapuno sa matag usa kanamo, Ginoo, hallelujah, sa imong presensya, Ginoo, ang imong balaang espiritu, Ginoo, hallelujah, Lord, magapuno kanamo, O Dios, hallelujah, suwa, barayahaya, Lord, anoint our lips, Father, adaraya suwa, barayahaya, siya, barayahaya, adaya suka, barayahaya, siya, barayahaya, Lord, tabuni ang matag ginabuhi na naa diri, Ginoo, na walay gahom ang kaaway, O Dios, hallelujah, Lord, makakawat sa among atensyon, Ginoo, hallelujah, diha kanimo, Ginoo, walay gahom ang kaaway, Ginoo, makahatag ang katulugon sa matag usa kanamo, O Dios, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, hallelujah, suwa, barayahaya, adaraya suka, barayahaya, sikaraya, handa suwa, adaya sikaraya, Lord, thank you, Lord Jesus, hallelujah, as we continue to hallow your name, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God, Lord, we magnify you, Ginoo, hallelujah, we exalt you, Father, that you are the King of all kings, O Lord, the Lord of the Lords, sa among mga kinabuhi, Father God, thank you, Jesus, hallelujah, and thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, sa among Jehovah Shikino, sa among mga kinabuhi, Ginoo, na ikaw, O Diyos, ang Ginoo na nagabatarong kanamo, Father, thank you, Lord, hallelujah, na ikaw magapadayon, O Diyos, hallelujah, Lord, magabago sa among mga kinabuhi, O Lord, o imo kaming buhat, imong matarong, Ginoo, hallelujah. And Lord, thank you, Jesus, that you are our mediator to our Father, O Lord, hallelujah, suha baraya siya, andaraya suka bayahaya, adaya suka barayahaya, thank you, Jesus, hallelujah, na kami, O Lord, na himong matarong diha sa tumangan, Ginoo, sa amahan, O Diyos, thank you, Jesus, hallelujah, na ikaw magapadayon, Ginoo, Lord, hallelujah, na magamatarong sa among mga kinabuhi, Ginoo, sa among mga kinaiya, O Diyos, sa among mga binuhat, Ginoo, hallelujah, Lord, sa among mga pangunahuna na ikaw, O Diyos, ang mahimaya, Ginoo, sa among mga kasing-kasing, O Diyos, hallelujah, suwa barayahaya, andaraya suka barayahaya, Lord, na walay gahom, O Diyos, ang hallelujah, Lord, ang mga sala, Ginoo, na mga gapos ka namo, Father, kay kami, O Diyos, imo nang gihimong matarong, Ginoo, na ikaw, O Diyos, magapadayon, Ginoo, magabago sa among mga kinabuhi, Father, from glory to glory, Ginoo, imong i-transform ang among kinabuhi into your likeness, Ginoo, ng among kinabuhi, mahisama diha kanimo, O Diyos. Lord, salamat, Lord Jesus, na ikaw, Ginoo, among Jehovah Makadesh, among mga kinabuhi, na ikaw, Ginoo, nagapadayon, nagasanctify ka namo, O Diyos. Lord, salamat, Lord, sa imong bilinhing dugo, O Diyos, na mao kay Ginoo, nagpahit, Ginoo, naghinlo sa matag usa ka namo, Father God. Thank you, Lord, hallelujah, sa imong bilinhing dugo, O Diyos, hallelujah, na ikaw, O Lord, naghatag, O Lord, ng kaayuhan, ng kagawasan sa matag usa ka namo, Lord. Thank you, Lord, for shedding of your blood, Father, hallelujah, suwa baraya sika raya, andaraya suka bayahaya, adaya suka baraya, suka bayahaya. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw magapadayon, Ginoo, Lord, mga bago sa among mga kinabuhi, Ginoo, hallelujah. Lord, hallelujah, na among ginatugyan diha kanimo, O Diyos, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, ikaw, Lord, magatanggal, O Diyos, hallelujah, sa mga dili maayo, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Lord. Ikaw magatanggal, O Diyos, sa mga taot, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Ikaw magatanggal, O Diyos, sa mga hugaw na naakanamo, O Lord, sa among mga panghuna-huna, O Diyos, sa among mga kasing-kasing, Ginoo, Lord, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, aniyang among mga kinabuhi, Lord, among gina-offer diha kanimo, Lord, as a living
siya sa imong atubangan, Ginoo, na kami, Ginoo, manginabuhi na balaan, O Diyos, hallelujah. Limpid, sakto, Ginoo, makapahimuot siya sa imong atubangan, O Diyos. Lord, salamat, Lord, na ikaw makapadayon, Ginoo, makahimlo ka na mo, O Lord, na kami, O Diyos, mo atubang, Ginoo, na putli, diha sa imong atubangan, Ginoo. And Lord, kasayloa kami, Ginoo, sa mga panahon, Ginoo, na makasala kami, diha kanimo, O Diyos. Lord, aniya kami, Ginoo, hallelujah, na among ginatungyan, diha kanimo, O Diyos, hallelujah, ang among mga sala, Ginoo, among mga dili maayong binuhatan, diha kanimo, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na kung kami, Ginoo, Lord, makahinulsol sa among mga sala, diha kanimo, O Diyos. Lord, you are just and faithful, Ginoo, na imo kaming pasayloon, Ginoo, sa among mga sala. O ikaw, O Diyos, hallelujah, mag-purify ka namo, Ginoo, from all unrighteousness, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, kung wa ka, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Ginoo, wa jud mi mabuhat, O Diyos, hallelujah. Apa natin is impossible, diha kanimo, Ginoo, na ikaw, O Diyos, kaya nimong baguhon ang among kinabuhi, O Lord, na kami, Lord, magalakaw, O Diyos, hallelujah, na putli, diha sa mga tubangan, Ginoo, na among mga kinabuhi, kinaiya, mahisama, diha sa imong kinaiya, O Diyos, in the name of Jesus, hallelujah, suka barayahaya, adaraya suwa barayahanda, sikarayahaya, suka barayahaya, andaraya siya, adaraya suka barayahaya. Lord, thank you, Lord, na ikaw, Ginoo, amon Jehovah Shammah, sa among mga kinabuhi, O Diyos. Lord, thank you, Lord, hallelujah, that you are there, Ginoo, hallelujah, that you are with us, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Diyos, mag-auban ka na mo, Lord, that you are faithful, God, sa among mga kinabuhi, Ginoo, na dili kami, Ginoo, pabayan o pasagdan, Ginoo, sa mga panahon, O Diyos, na namin ginatubang, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, ang tumuran sa among mga puso, Ginoo. Ikaw, O Diyos, ang tumuran sa mga kalaugan, Ginoo, hallelujah, na among na-experience sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Lord, that you are the same God, Father God, yesterday, today, and forevermore sa among mga kinabuhi, O Diyos, na ikaw, Ginoo, mag-auban ka na mo, O Lord, na aniya ka, Ginoo, hallelujah, sa among makiliran, Ginoo. Aniya ka, O Diyos, sa among likuran, Ginoo. Aniya ka, O Diyos, sa among atubangan, Ginoo, sa itasan, Ginoo, na ikaw, O Diyos, nag-auban sa matag usa ka na mo, Father God. And Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw, O Diyos, wa naghatag o kahadlok, Ginoo, Espiritu o kahadlok sa matag usa ka na mo. Apan kami, Ginoo, imong gitagaan, O Diyos, o gahong, Ginoo, imong gitagaan, o gugma, O Diyos, o maayong pangunahuna, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord, na walay gahong, Ginoo, Lord, ang Espiritu sa kahadlok, Ginoo, hallelujah, Lord, na mag-penetrate ka na mo, Ginoo, hallelujah, magatanong, Ginoo, hallelujah, o kahadlok sa among kasing-kasing, Ginoo, sa among pangunahuna, O Diyos, in the name of Jesus, hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, that you are in control, Ginoo, sa kanang sitwasyon sa among mga kinabuhi, Father God, na bisan unsa man, Lord, ang mahitabo, O Diyos, hallelujah, Lord, sa among palibot, Ginoo, Lord, we will not be shaken, Father God, na kami, Lord, magapabilin, Ginoo, na likod, O Diyos, magapabilin, Ginoo, na unshakable, Ginoo, and every season, Ginoo, na among pagkatubangon, Ginoo, and every situation, Father God, and every circumstances, Ginoo, hallelujah, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, thank you, Father, that you are with us, Ginoo, hallelujah, sa among mga kinabuhi, Father God, na dili mo kami pasagdan ng pabayan, Ginoo, kay tungod ikaw, O Diyos, aniya kanamo, O Diyos, hallelujah, na ang tanang imposibleng butang alam kanamo, Ginoo, posible, O Diyos, kay tungod anaa ka, Ginoo, na nagauban kanamo, Father God, nang imong grasya, Ginoo, hallelujah, nagapatay, nagauban sa matag usa kanamo, Ginoo, in the name of Jesus, hallelujah, suwa baraya sikaraya haya, adaraya suka baya handa siaraya haya, adaya suka baya haya. Lord, thank you, Lord Jesus, hallelujah.
na ikaw, Ginoo, ang among Jehovah Shalom sa among mga kinabuhi, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, ang tumuran sa kalinaw, Ginoo, na among naangkon, O Diyos. Kalinaw, kalinaw, Ginoo, na dili mahatag aning kalibutan ka namo, Ginoo. Lord, salamat, Lord, sa maayong panghunahuna na imong gihatag sa matag usa ka namo, O Lord, na kami, Lord, makaunahuna kung unsa, Ginoo, ang sakto himpit, Ginoo, o kamatuuran diha sa imong atubangan, Ginoo. Lord, salamat, Lord, sa maayong panghunahuna na imong gihatag ka namo, Father God, na kung naa may mga kabalaka, O Diyos, Lord, wala ka ni gahong, Ginoo, Lord, na makapenetrate, Ginoo, makadumala sa among mga kinabuhi, Father. Kay tungod, Ginoo, Lord, nagasalig ni diha kanimo, O Diyos, that we are insured, Ginoo, diha sa imong mga kamot, na naay assurance diha kanimo, Ginoo, na ikaw, Lord, magahatag, Ginoo, o kalinaw sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, sa kalinaw na imong gihatag sa matag usa ka namo, Father God. Kalinaw, O Diyos, hallelujah, na among maangkong, Ginoo, hallelujah, na walay gahom ang kabalaka, O Diyos, walay gahom ang kahadlok, Ginoo, hallelujah, na magadumala sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, sa kalinaw, kalipay, Ginoo, na imong gihatag sa matag usa ka namo, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, we pray, Father God, hallelujah, sa among mga kaisunan, Ginoo, na naay mga ginatubang karon, Ginoo, hallelujah. Lord, ikaw, O Diyos, nakaila, nakakita, iha kalila, na kung unsa man, Ginoo, hallelujah, ang ilang mga ginatubang, O Diyos, hallelujah, nakabalaka, diha sa ilang mga kinabuhi, kahadlok, diha, Ginoo. Lord, in the name of Jesus, O Lord, ikaw, Ginoo, maghahatag o kalinaw, diha kanila, Ginoo. O ikaw, O Diyos, hallelujah, Lord, magatanggal aning mga kabalaka o kahadlok, diha kanila, Ginoo, na sila, Ginoo, ilang itugyan, ang ilang mga kabalaka, ang ilang mga kahadlok, o ang ilang kinabuhi, diha kanimo, O Diyos, na sila, Ginoo, magasalig, diha kanimo, Ginoo, na ikaw, Lord, hallelujah, Lord, ang turan sa kalinaw, kalipay na maangkon nila, Ginoo, na ikaw, O Lord, in control sa tanang sitwasyon sa ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, we cancel, Father God, we rebuke, Father God, hallelujah, Lord, the spirit of anxiety, Ginoo, hallelujah, the spirit of depression, Ginoo, hallelujah, na walay mga anak nimo, Ginoo, Lord, hallelujah, Lord, na magagapos aning mga espiritu, Ginoo, hallelujah, sa anxiety and depression, Ginoo, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, O Lord. Salamat, Lord, na ikaw, Ginoo, magapadayon, magarenew, magatransform sa among mga panghunahuna, O Diyos. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, ang tumuran sa kalinaw na among maangkon, Father, in the name of Jesus, hallelujah, O Lord. And thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang among Jehovah Rapha sa among mga kinabuhi, Ginoo. Lord, thank you, Ginoo, hallelujah, na ikaw, O Diyos, ang among Ginoo, Father God, hallelujah. Lord, na mag-aayon, Ginoo, sa tanan ng mga balatian, Ginoo, hallelujah, sa tanang mga sakit, Ginoo, na among mabati, Father God. Thank you, Lord, that you are a great physician, Ginoo, na mag-aayon ka namo, Lord, physically, Ginoo, hallelujah, that you are a great doctor, Ginoo, hallelujah, na mag-aayon ka namo, Father God. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Lord, mag-boost, Ginoo, sa among mga immunity, Ginoo. Thank you, Lord, for the good health and strength na imong gigrant sa imong makaanakan, Ginoo, na walay kahum, O Diyos, hallelujah, any viruses, Ginoo, hallelujah, any illness, Father God, na take over sa among mga healthy body, Father God. Thank you, Lord, that we are protected by your blood, Father, in the name of Jesus Christ, hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw pa, Ginoo, hallelujah, Lord, magapadayon, mag-aayon ka namo, Lord, emotionally, Father God, mentally, Ginoo, and above all, ang among mga spirituhanong butang, O Diyos, na ikaw, Ginoo, ang among
great physician, Thank you, Lord, for healing us holistically, in the name of Jesus. And Lord, among ginataas diha kanimo, among makaisulan, Lord, na naay ginabati, right now, Father God, physically ill, Father God, physically pain, emotionally, hallelujah, battling mentally, hallelujah. Lord, in the name of Jesus, oh Lord, thank you, Lord, that you are the great physician, diha kanila, na mag-restore, mag-aayo diha kanila, Father God. Let your healing grace, let your healing power, will be penetrate diha kanila, na ikaw, magagunit kanila from head to toes, Father, in the name of Jesus, oh Lord, na sila, nagaduhon o nagatuon diha kanimo, that you are the great physician, sa ilang mga kinabuhi, that by your stripe, Lord, imo na silang diayo, hallelujah, pinaagi sa mga labot na imong giantos, Father God, imong naangkon, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, among ginataas diha kanimo, Lord, ang kinabuhi, O Lord, ni Boy Luzon, Lord, sa angkol ni Shera, Lord, wa man ni kaila diha kaniya personally, wa mi kakita diha kaniya personally, Father God. But Lord, hallelujah, amo siyang ginataas diha kanimo, Lord, let your healing power, Father God, let your healing grace, hallelujah, Lord, magapenetrate diha kaniya na ikaw magagunit sa iyang tiyan, Lord, in the name of Jesus, na kung man, Lord, hallelujah, Lord, ang cause, sa pagdahi sa iyang tiyan, kung man, Lord, ang bleeding na naadiha inside sa iyang tiyan, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, ikaw, ang iyang great physician, na ikaw, Lord, ang iyang, magtatambal, na mag-aayon diha kaniya, O Lord, na imong ipakita, O Diyos, hallelujah, Lord, ang mga miraculous thing diha siyang kinabuhi, na iya ka ma-encounter diha siyang kinabuhi, O Lord, o iya ma-testify, makita, O Diyos, kung unsa ka kamaayo sa iyang kinabuhi, Father God. Lord, kaluy ang iyang kinabuhi, O Lord, pasaluas siya, Ginoo, Lord, sa iyang mga salaw, sa iyang mga binuhatan, Ginoo, kaluy ang iyang kinabuhi, O Diyos, o ikaw, Ginoo, magagrad, Ginoo, o kaayuhan diha kaniya, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah, mag-bless, Ginoo, sa mga doktor, Ginoo, na mag-assist diha kaniya, Ginoo. Lord, we pray, Ginoo, na kung unsa man, Lord, ang mga diagnosis sa mga doktor, but Lord, in the end of the day, you are the final diagnosis, Ginoo, hallelujah, na mag-proclaim diha kaniya, O Diyos, that siya, Ginoo, na maayo na, Ginoo, hallelujah, pinaagi sa iyang pagtuo diha kanimo, O Diyos. Lord, panalangin niyang kinabuhi nila, Shera, Ginoo, na sila, Ginoo, Lord, maging destiny helper, Ginoo, sa kinabuhi sa iyang angkol, Ginoo. And Lord, we pray, Lord, for the life of Shera, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord. Lord, we pray, Ginoo, na ikaw magapadayon, Ginoo, mag-aayo kaniya, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, magahikap sa iyang reproductive organs, Ginoo. Lord, sa iyang fallopian tube, Ginoo, na kung unsa man, Lord, ang mga lining, Ginoo, ang mga baga na lining diha, Lord, ikaw mag-straight, Ginoo, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, O Lord. Lord, we know, Father God, hallelujah, na nakakainindot na plano sa kinabuhi ni Shera, Ginoo, hallelujah, na kung sa man, Lord, ang ilang mga desire, Ginoo, Lord, ang ilang desire, Ginoo, na makaangkon sila, Ginoo, Lord, hallelujah. O anak ko Diyos, Lord, we pray, hallelujah, na ikaw mag-prepare sa iyang womb, in the name of Jesus. Ikaw mag-atanggal sa mga kakulian na naadiha kaniya, in the name of Jesus. Lord, hallelujah, suwa barayahaya. Lord, hallelujah, nothing is impossible diha kanimo, Ginoo, na kung unsa man, Ginoo, ang diagnosis sa doktor diha kaniya na dili na siya makaanak. Lord, in the name of Jesus, so Lord, we rebuke it, Father, hallelujah, na kani, Ginoo, hallelujah, na kay nindot, nakatuyuan, Ginoo, sa kinabuhi ni Shera, Ginoo, o walay imposible diha kanimo, Ginoo, na ikaw magatanong o kinabuhi diha sa iyang tiyan, Ginoo, in the
name of Jesus. Lord, we pray, Ginoo, hallelujah, na kung unsa man, Ginoo, Lord, hallelujah, Lord, ang mga medicine na iyang gina-intake, Lord, ikaw makapanalangin namin, Ginoo, na kaniloy maging instrument diha kaniya, O Diyos. And Lord, we pray, Ginoo, na ikaw makapatayon, mag-minister sa minabuhi ni Shera, Ginoo, na kung unsa man, Lord, ang mga gapos diha siyang kinabuhi. Lord, ikaw, O Diyos, mag-break, Ginoo, sa mga bandages, Ginoo, hallelujah, na kani Lord, walay gahom, O Diyos, hallelujah, na magahatag o kadautan diha kay Shera, Ginoo. Kay tungod ang kinabuhi ni Shera, Ginoo, hallelujah, Lord, belongs na diha kanimo, Father God, na iyan ang gitokya ng iyang kinabuhi diha kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Lord, for the life of Barry, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, hallelujah, for the complete healing diha kaniya, Ginoo. Thank you, Lord, for the restoration, Ginoo, healing diha kaniya, O Lord, na ikaw, O Diyos, hallelujah, ang iyang great physician, Ginoo, hallelujah. Thank you, Lord, hallelujah, for the peace and sound of mind na imong gihatag kay Barry, Ginoo, nang imong kaaya, Ginoo, mag-shine sa kinabuhi ni Barry, Ginoo. Salamat, Lord, na ikaw ang tumuran, Ginoo, hallelujah, Lord, sa iyang kaayuhan, Ginoo. Ikaw ang tumuran, Ginoo, hallelujah, sa kalinaw, kalipay na iyang naangkon, gikan diha kanimo, O Diyos. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Lord, ang tumuran, Ginoo, hallelujah, Lord, hallelujah, sa iyang naangkon na kaayuhan, Father God, hallelujah. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magapadayon, Ginoo, magaminister sa kinabuhi ni Barry, Father God. Thank you, Lord, for the restoration and healing diha kaniya, Father. Nang imong healing grace, Ginoo, magaupan diha kay Barry, Father God. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw magapadayon, Ginoo, hallelujah, Lord, magahatag, O Lord, o kanang good health and strength, Ginoo. Lord, kay Pastor Chito, Father God, Manago, Father God. Thank you, Lord, for the good health and strength na iyong ginag-grant, matag-adlaw, diha sa iyong kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, hallelujah, na ikaw magapatayon, mag-abuse sa iyang immunity, Father God. Thank you, Lord, hallelujah, that you are the source, Ginoo, sa iyang pusong matag-adlaw, Ginoo. And salamat, Lord, na ikaw, Ginoo, magapadayon, Ginoo, hallelujah, Lord, magahatag, O Lord, hallelujah, of normal, Ginoo, hallelujah, na blood pressure diha kaniya, Father God. Thank you, Lord, hallelujah, Lord, na ikaw mag-regulate, Ginoo, Lord, sa iyang mga blood sugar count, Ginoo, hallelujah. Bisan ka, Ginoo, hallelujah, O Lord, ang iyang mga cholesterol count, Ginoo, Lord, hallelujah, Lord, ang iyang uric acid, Ginoo, Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Lord, mag-regulate ani, Ginoo, na kani Lord, normal, Ginoo, ang iyang mga follow-up laboratory test, Father, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw maghatag o kalagsik diha kaniya, na ikaw pa, Ginoo, mag-increase sa iyang kinabuhi, O Diyos, na ikaw pa magagamit kaniya sa mga pinasahi na mga pamaagi, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Lord, magapadayon, mag-renew sa puso, Ginoo, sa among Reverend Cynthia, Father God, hallelujah, Barsales, Kauban, Ginoo, hallelujah, kay Pastor Remy Barsales, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, mag-renew sa ilang mga puso, magahatag o good health and strength, diha kanila matag-adlaw, O Diyos, na ikaw, Lord, ang ilang source sa ilang mga puso, Father God. Salamat, Ginoo, hallelujah, Lord, na ikaw, Ginoo, hallelujah, O Lord, mag-protect diha kanila, Father God, na walay buhat ang kaaway, O Diyos, bisan pa, Lord, ang mga sakit, Ginoo, any viruses, Ginoo, mag-take over sa ilang mga healthy body, Father, because they are protected by your blood, Father God, in the name of Jesus. And Lord, salamat, Ginoo, that you are Jehovah Jireh sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, that your provision, Father God, shall be seen, Ginoo, in all areas sa among mga kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, na ikaw, Lord, ang source sa tanan namong mga panginahanglan, Father God. Thank you, Lord, hallelujah. Lord, na ikaw magpatayon, mag-provide, mag-sustain, mag-supply for all our needs, Father God, according to your riches in glory, Father God. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, hallelujah, magpatayon, Diyos, mag-provide sa among mga panginahanglan, Ginoo,
adlaw, O Diyos. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, hallelujah. Lord, ang provide sa among mga needs, Ginoo, sa among mga pagkaon, sa among mga lamisahan, na ikaw, Ginoo, provide ani, Ginoo. Bisan pa, Lord, hallelujah, sa among mga monthly bills, Ginoo. Lord, thank you, Lord, that you are a great provider na provide ani, Ginoo. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw lang mag-grant, Ginoo, Lord, sa among lahat and building church, Ginoo. Lord, salamat, Lord, hallelujah, that you are on time, Ginoo, hallelujah, na mag-grant ani, Ginoo, according to your will and according to your purpose, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Diyos, magapadayon, Ginoo, Lord, hallelujah. Lord, mag-bless sa imong makanakan, Father God. Lord, we pray, Father God, hallelujah, na ikaw, Ginoo, Lord, magapadayon, magatundo sa among mga kasing-kasing, Ginoo, na Lord, hallelujah, O Diyos, ang among obedient, diha kanimo, Father God, ang among loyal, faithfulness, diha kanimo, Father God. Thank you, Lord, na ikaw, O Diyos, tundo sa among makasing-kasing na Lord, ang kalipay, Ginoo, na maging mahinatagon, O Diyos, sa tanang panahon sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Lord, magatundo sa among makasing-kasing, Father God. Hallelujah, na kami, Lord, matinudanon, Ginoo, sa among may kapulo, Father, na ikaw mag-bless sa matag usad at more than pa, Ginoo, sa ikapulo ang among maihatag diha kanimo, Father God. Lord, panalangini ang imong makanakan, Father God, and every resources and every source of income, Ginoo, sa mga naay mga trabaho. Lord, salamat, Lord, na ikaw, O Diyos, ang ilang great provider, Ginoo, sa ilang mga painahanglan, Father God. Bisan pa, Ginoo, sa may naay mga business, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw ang tumuran sa tanan nilang mga clients, Ginoo, sa ilang mga customer na imong palambuon ang ilang mga business, Father God. And Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw, Diyos, wala'y naggulang sa among mga kinabuhi, O Lord, because you are more than enough sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord, hallelujah, for the spirit of contentment na imong gihatag kanamo, Lord, that we will, mapasalamaton, Ginoo, matag adlaw sa among mga kinabuhi, Father God, that we will count all the blessing one by one sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Father, hallelujah, that you are Jehovah Nisi, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Diyos, ang ngayon na may taas sa among mga kinabuhi, that you are our banner, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, sa mga kalaugan, Ginoo, na imong ipiyal sa matag usa, Ginoo, na among na-encounter kung unsa ka maayo, ka mahibungaon, O Diyos, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, ikaw, O Diyos, magapadayon, magahatag mga kalaugan sa matag kinabuhi namo, Father God. Na kani mga kalaugan na ni Ginoo, Lord, magaserve a light and soul, Ginoo, sa among mga kaigsuunan, Father, in the name of Jesus. And Lord, thank you, Father, hallelujah, that you are Jehovah Ruhi sa among mga kinabuhi, O Lord, na ikaw, Ginoo, ang Ginoo magbalantay sa among mga kinabuhi, na walay kulang kanamo, Father, because you are our great shepherd, Ginoo, that able to provide us, Ginoo, that able to protect us, to guide us, Father God, na ikaw, Diyos, hallelujah, ang among great shepherd, Ginoo, Lord, na nagauban sa matag usa kanamo, Father. Thank you, Lord, that you are the source, Ginoo, Lord, sa tanang mga painahanglan namo sa imong sa among mga kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, that you restore us, Father God, hallelujah. Thank you, Lord, hallelujah, na ikaw, Diyos, nagapadayon, Ginoo, Lord, nagauban sa matag usa, that you comfort us, Father God, hallelujah. Even we walk in the valley of shadow of death, Ginoo, Lord, aniya ka, Ginoo, Lord, na mag-comfort sa matag usa, because you are with us, Ginoo, and your rod and your staff, Ginoo, Lord, na nag-comfort sa matag usa kanamo, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw nagapadayon, Ginoo, nag-anoint sa matag usa, that you prepared a table, Ginoo, hallelujah, in front, Ginoo, in the presence of our enemies, Ginoo. Salamat, Lord, hallelujah, that our cup will overflow, Father, because, Lord, you are the source, Ginoo, sa tanan namo mga painahanglan, Father, ng imong grasya, Ginoo, Lord, nagapadayon, O Diyos, hallelujah, nagauban sa matag usa kanamo, Father God. And Lord, thank you, Lord, hallelujah, Lord, na ikaw, O Diyos, mapinumanon sa among mga
surely your goodness and your mercy, Ginoo, shall follow all days of our lives, Father God. And we will continue, Father God, hallelujah, to dwell into your kingdom forevermore sa among kinabuhi, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, as we hallow your name, Father God, thy kingdom come, thy will be done, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, aniya, Ginoo, ang akong kinabuhi, O Diyos, akong ginapaubos, kaya sa itong atubangan, Father God. Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw magapadayon, magatudlo, Ginoo, sa akong kasing-kasing, Ginoo, na magapabilin, O Diyos, hallelujah, na naalon ang humility, Ginoo, humbleness, ihasin mo atubangan, Father God. Thank you, Lord, for always granting me, Ginoo, heavenly wisdom, Ginoo, that your knowledge of your word, Ginoo, magaruted sa akong kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, for the understanding na inyong gihatag ka na ako, Father God. And Lord, ikaw pa, O Diyos, hallelujah, magapalapad, Ginoo, Lord, sa akong territory, Father God, hallelujah, na ikaw pa, Ginoo, nagagamit ka na ako sa mga pinasahi na mapamaagi, O Diyos. And Lord, thy kingdom come, your will be done, Ginoo, sa akong family, Ginoo. Lord, sa kinabuhi ni Pen, Father God. Lord, salamat, Ginoo, that your kingdom come, that your will be done sa iyang kinabuhi, that nobody will have him, Father God, but ikaw, O Diyos, ang magapadayon, Ginoo, magapanimuhat, magaminister sa iyang kinabuhi, O Diyos. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, Ginoo, mag-increase sa iyang pagpuo niya, kanimo, na maging deeper pa, O Diyos, maging lalo pa, O Lord, ang iyang pag-ila, diha kanimo, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, for the heavenly wisdom, Ginoo, hallelujah, as the head of our family, ikaw, Ginoo, mag-bless o mag-aamping sa iyang kinabuhi, Father God. And Lord, thy kingdom come, your will be done, Ginoo, sa akong mga anak, Father God. Lord, kay Kuya Kairos, kay Ate Adriel, kay Lemuel, Father God. Lord, I pray that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol o mag-ahari sa ilang mga kinabuhi, Father God. Salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw magapadayon, mag-nurture, mag-mold, diha kanila, Ginoo, sa ilang pagtuo, diha kanimo, o sila, Ginoo, magadako ng mga bata na naidakong kahadlok, diha kanimo, O Diyos, that they will obey and honor your name, Jesus, sa ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, magabutang kanila in head, that being a tail, Ginoo, in all areas sa ilang mga kinabuhi, and every achievements, Ginoo, and every milestone, Ginoo, liha sa ilang kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, that you will anoint them, Father God, ng ilang mga talent, gift, and abilities, Ginoo. Lord, Lord, ilang i-offer liha kanimo, Father God, for your kingdom's glory and honor, Ginoo, sa ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, that you will bind us with your one love, Father God, understanding, Ginoo, faithfulness and humility, diha sa mga tubangan, na ikaw, Lord, ang maging center sa among family, Father God, in the name of Jesus. Lord, I pray, Father God, thy kingdom come, thy will be done, Ginoo, hallelujah. Lord, sa among mga kaisunan, Father God, hallelujah. Lord, sa ako mga kaisunan, Father God, hallelujah, sa ako mga siblings, Father God, in the name of Jesus. Lord, I pray, Lord, for the life of Tata, ni Bibi, Father God, at Shane, ni Von, Ginoo, let your kingdom come, let your will be done sa ilang kinabuhi, that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol o mag-ahari sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, I pray, Lord, for the life of Mami, Lord, together with Tito, Father God, Mama Diding, O Lord, Papa Diding, Lord, bind them with your one love, Ginoo, hallelujah, understanding, Ginoo, hallelujah, na ikaw, Diyos, magapatayon, magaprotect sa ilang mga kinabuhi, Father God. Ikaw, Lord, magapatayon, Ginoo, hallelujah, magabless, Ginoo, sa ilang mga kinabuhi, Father God, that let your kingdom come, let your will be done sa ilang mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Father, that you will continue to bless, Ginoo, Lord, ang among senior pastor, Ginoo, Lord, kay Professor Samuel Dongkor, Father God, hallelujah, kauban, Ginoo, ni Mami Rose Dongkor, Father God, hallelujah, kauban, Ginoo, sa iyang mga anak, O Diyos, sa Dongkor family, Father God. Lord, bind them with your one love, Ginoo, and Lord, we pray that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol o mag-ahari sila makinabuhi na ikaw, Ginoo, magagamit sila makinabuhi, Father God, for expansion of your territory and your kingdom in all nations, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-grant kanila, Ginoo, hallelujah, o good health and strength, Ginoo, heavenly wisdom, Ginoo, diha sila
kinabuhi, provision diha sa ilang mga kinabuhi, Father, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Father God, hallelujah, na ikaw, Ginoo, hallelujah, magapadayon, magabless, Ginoo, Lord, sa among international board, Ginoo. Lord, thank you, Father, na ikaw, Ginoo, hallelujah, magahatag og level of wisdom, Ginoo. Lord, sa among mga international board, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord. Lord, we pray, Father God, na ikaw magabless, Lord, and every reverend pastor, Ginoo, in the name of Jesus, na ikaw, Lord, magahatag, Ginoo. Lord, o kanang heavenly wisdom, anointing, Lord, let your double portion of your anointing will be them, Father God, in the name of Jesus, na sila, Ginoo, magamit, Lord, for expansion of your territory and your kingdom in all nations, Father God. Lord, we pray, Father God, hallelujah, and every branch pastor, Ginoo, Lord, ikaw, O Diyos, magapadayon, magabless, o magaamping sa ilang mga kinabuhi, O Lord, na asa man sila, Ginoo, gibutang, O Diyos, ang ilang mga kinabuhi, O Lord, hallelujah, magapamunga, O Diyos, o ilang mga kinabuhi, Father God, hallelujah, Lord, mag-shine ang imong kahayag, diha kanila, Father God, that the boldness, Ginoo, hallelujah, ana, diha kanila, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-expand sa ilang mga territory, Father God, hallelujah, na ikaw, Ginoo, Lord, magagamit sa ilang mga kinabuhi na daghang mga katawan, O Diyos, ang maluwas, Ginoo, pinaagi sa ilang mga pagtanong, Ginoo, hallelujah, sa imong mga pulong, Father God, in the name of Jesus Christ, hallelujah. And Lord, we pray, Father God, Lord, sa among resident pastor, Ginoo, Lord, kay Reverend Cynthia Barsales, Ginoo, kauban kay Pastor Remy Barsales, Ginoo, Lord, sa Barsales family, Ginoo, Lord, sa iyong mga anak, Father God, Lord, kauban ni Kuya Noy, Ginoo, ni Teresa, ni Gray, Father God, hallelujah, ni Ate Karen, Ginoo, kay Boy, kay Cesar, Ginoo, Lord, kauban ni Nika, Father God, in the name of Jesus, O Lord, Lord, sa nanay, ni tatay, Father God, hallelujah, Lord, sa Barsales family, Father God, Lord, salamat, Ginoo, na ikaw mag-aamping, Ginoo, hallelujah, o mag-bless sa ilang mga kinabuhi, Father God, salamat, Lord, na ikaw mag-abayin diha kanila, Ginoo, sa imong dakong pagigugma, Ginoo, na naa, Lord, ang kanang faithfulness, Ginoo, understanding diha sa ilang mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, for the double portion of the anointing diha, Ginoo, sa kinabuhi sa among reverend, Father God, na ikaw, O Diyos, magapadayon, mag-bless, Ginoo, mag-expand sa iyang territory, Father God. Lord, salamat, Ginoo, for the heavenly wisdom, Ginoo, na imong kanunay, gina-shower diha kaniya, Ginoo. Thank you, Father God, hallelujah, Lord, for all the gifts, Ginoo, abilities and talent, Ginoo, na imong gipiyar diha kaniya, na siya, Ginoo, maging mabinungahon, O Diyos, hallelujah, o siya, Ginoo, Lord, hallelujah, imong panalaginan ang iyang kinabuhi, kauban sa iyang pamilya, Father God, that no form of weapons of enemies, Ginoo, shall prosper diha sa ilang mga kinabuhi, Father, because they are protected by your blood, Father, in the name of Jesus. Salamat, Lord, sa maayong panglawas na imong ginagrant matagadlaw diha kanila, Father God. And Lord, thank you, Father, na ikaw, O Diyos, hallelujah, magapadayon, mag-bless sa kinabuhi ni Reverend Cynthia na daghan pa, Ginoo, ng mga katawan, O Diyos, ang maluwas, Ginoo, matamnan sa mga pulong, Ginoo, pinaagi sa iyang kinabuhi, Father God. And Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless, Ginoo, hallelujah, Lord, sa among local board, Ginoo, hallelujah, Lord, sa kinabuhi sa among chairman, Ginoo, hallelujah, Lord, hallelujah, kay Kuya Sherwin, Father God, sa Kabual family, Ginoo, hallelujah, kauban ni Ate Chantel, Ginoo, hallelujah, ni Paul, Father God, hallelujah, ni Steph, Father God, hallelujah, Lord, sa among church secretary, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord, Lord, sa kinabuhi, Father God, hallelujah, ni Len, Father God, hallelujah, Duro Galiso, Father God, kauban ni Bon, Father God, ni Eustace, Ginoo, o sa baby boy na naa sa kami ni Ate Len, Father God, Lord, sa among church treasurer, Father God, Lord, sa kinabuhi ni Teresa Barsales, kauban ni Kuya Noy Barsales, Lord, kay Gray, Ginoo, kauban nila Ate Jonah, Father God, hallelujah, Ate Ai, Ginoo, ni Jay, Father God, in the name of Jesus, Lord, bind them with your one love, Ginoo, hallelujah, understanding, Father God, in the name of Jesus, na ikaw, Ginoo, mag-bless, Ginoo, mag-aamping sa ilang mga kinabuhi. Salamat, Lord, for the double anointing,
double portion sa ilang mga kinabuhi na ikaw mag-grant, Ginoo, heavenly wisdom, Ginoo, creative mind, diha sa ilang mga kinabuhi, Father God, hallelujah. Lord, na ikaw magagamit kanila, Lord, for expansion of your territory and your kingdom, Father God, especially, Ginoo, sa may Bangkal branch, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, magagamit, Ginoo, Lord, sa kinabuhi, O Lord, ni Reverend Cynthia Kauban, Ginoo, hallelujah, ni Pastor Chito, na ikaw, Ginoo, mag-grant sa ilang double portion of your wisdom, Ginoo, blessing upon blessing sa ilang kinabuhi, Father God, hallelujah, na ikaw, Lord, magagamit niya kanila, Father God, sa mga pinasahid na mga pamaagi, Father God, na daghang mga katawhan, O Diyos, hallelujah, matamnan sa imo mga pulong, makaila, o makadawat, o kaluwasan, gikan diha kanimo, O Diyos. And Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless, Ginoo, Lord, in every church department, Ginoo, hallelujah, gikan, O Lord, sa children's department, Father God, Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-bless, Lord, sa mga teacher na imong ginagamit, Father God, ani mga kabataan, o ikaw mag-bless, ani mga kabataan, Ginoo, na nag-attend sa among Sunday school, Father God, Lord, ikaw magapanalangin, o mag-aamping, ani mga kabataan, na sila, Ginoo, magadako, na naidako, kahadlong, diha kanimo, that you will preserve, Ginoo, ang ilang mga kinabuhi na sila, Ginoo, magamit for expansion of your territory and your kingdom, Father God. Lord, we pray, Father God, hallelujah, sa mga kabataan na nasa pulo, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-preserve ang mga kabataan na nasa pulo, Ginoo, ng ilang kinabuhi, Lord, maging panalangin, Lord, in the community, Father God, bisan pa, Lord, sa ilang mga panimalay, Father God. Lord, we pray, Ginoo, that no form of weapons of enemy shall prosper against them, Ginoo, kanil mga kabataan na ni Ginoo, na ikaw, Lord, mag-establish diha kanila, O Lord, that your kingdom will be their priority sa ilang mga kinabuhi, na ikaw, Lord, mag-establish, Ginoo, hallelujah, Lord, sa imong pagigugma diha kanila, kung ilang pagigugma diha kanimo, O Diyos, na maging mas lalong pa, O Diyos. Lord, we pray na ikaw makasilyo sa tanang mga pulong, Ginoo, every lesson na ilang matunan, na kanino dili magabalik o kawan diha kanimo, apan, O Diyos, ikaw magapatupo, Lord, and every lesson, Ginoo, and every Bible verse na ilang matunan, gikan sa imong matuturan, Father God. Lord, we pray that you will bless, mga volunteers, na imong ginagamit, na ikaw mag-aamping o magapanalangin sa ilang mga kinabuhi, Father God. And Lord, salamat, na ikaw magapadayon, mag-bless, hallelujah. Lord, sa men's department, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, magagamit sa kinabuhi, ikim na tuon, kauban ni Angel na tuon, Father God. Kauban sa ilang mga anak, Lord, kay Isaiah, kay Amber, Lord, bind them with your one love, Father God. Ikaw magagamit sa ilang mga kinabuhi, Father God, na daghang mga kalalakihan, hallelujah. Lord, ang kanang naapa, O Diyos, hallelujah, na Ginoo, hallelujah, Lord, ang ilang pag-surrender sa ilang kinabuhi, diha kanimo, na Lord, ang commitment diha kanimo, O Diyos, na sila, Lord, magapagamit, Ginoo, hallelujah, sa mga pinasahi ng mga pamaagi, Father God. And Lord, thank you, Father, that you will multiply them, Ginoo, Lord, ang among mga kalalakihan na sila, Ginoo, Lord, ang mga tinto, Ginoo, hallelujah, o ikaw, O Diyos, magagamit diha kanila, Lord, that the boldness will be upon to them, Father God, to speak, Ginoo, to share your gospel, Father, in the name of Jesus. And Lord, we pray, Father God, sa women's department, Ginoo, na ikaw, Lord, mag-bless, Ginoo, Lord, sa kinabuhi na Teresa, kauban ni Kuya Noy, Ginoo, ni Grace, sa Barsales family na daghang pang mga kababaihan, Ginoo, Lord, ang magamit for expansion of your territory and your kingdom, pinaagi sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, we pray, Ginoo, that you will raise, Ginoo, hallelujah, Lord, mga kababaihan, Ginoo, na naalod ang commitment, Ginoo, na magapagamit diha kanimo, Father God, and every area, Ginoo, Lord, in this church, Ginoo, sila, Lord, magamit, Lord, hallelujah, in every ministry, Ginoo, for expansion of your territory and your kingdom, Lord, na naalod ang boldness diha kanila, Ginoo, in the name of Jesus. And Lord, thank you, Father, hallelujah, na ikaw, Lord, mag-bless, Ginoo, sa music ministry, Ginoo, Lord, salamat, Lord, na ikaw magagamit, Lord, sa among mga musician, Ginoo, Lord, sa kinabuhi, O Lord, hallelujah, under the leadership, Ginoo, na Teacher
Betel, kauban ni Dea. Lord, let your kingdom come, let your will be done sa ilang makinabuking, Lord, kauban sa music team, Father God, na ikaw pa, Ginoo, magagamit, Ginoo, sa mga pinasakit na mapamaagi, diha kanila. Let your double portion, Ginoo, the double anointing will be upon to them, Ginoo. Every play instrument, every sing, Father God, Lord, analo ng anointing diha kanila, O Diyos, na ikaw pa, Ginoo, mag-multiply, Ginoo, sa ilang mga talent na sila, Ginoo, magamit for expansion of your territory and your kingdom, Father God. And Lord, we pray, Father, that you will bless also, Lord, ang among youth department, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-multiply diha kanila, Ginoo, na naa, Ginoo, ang kauhaw, O Diyos, na magapangita sa imong presensya, ng imong mga pulong, magarutad, Ginoo, every youth, Ginoo, hallelujah, na naa, Ginoo, sa among youth department, Father God. Lord, we pray that you will increase them, Father God, in the name of Jesus, that you will train, equip them, Father God, that you will raise new leaders, Ginoo, that you will raise, Father God, musician, Ginoo, that you will raise, Father God, pastor, Ginoo, evangelist, Ginoo, hallelujah, prophet, Ginoo, in the name of Jesus, apostle and teacher, Ginoo, hallelujah, na sila, Ginoo, magamit for expansion of their territory and your kingdom. Lord, preserve their life, Ginoo, in the name of Jesus. And Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, Ginoo, hallelujah, mag-bless, Ginoo, hallelujah, Lord, sa among Anida, Father God. Lord, salamat, Lord, for the provision sa among Anida, Father, in the name of Jesus, hallelujah. And thank you, Lord, na ikaw, Lord, mag-bless sa among nasod, Pilipinas, as we bless, Father God, Israel and Canada. Lord, you will bless also our Philippines land, Father God. Salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah. Lord, ang among country, Ginoo, will belongs to you, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw, Lord, maghahatag o peace in order, Ginoo. Lord, sa matag government official, matag municipalities, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah, mga panimuhat sa tanan, Father God, na kani, Ginoo, imong i-reveal, Ginoo, i-reveal, Ginoo, ang mga dili maayong butang, O Diyos, hallelujah. Lord, nagikan sa among government, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw mag-appoint, Ginoo, o mga bagong leaders, Ginoo, na naa, Lord, hallelujah, ang kahadlok diha kanimo, O Lord, na sila, Lord, magamit, Ginoo, hallelujah, for your kingdom's glory and honor, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magapatayon, mag-bless, Ginoo, mag-aamping sa imong mahalakan, Father God. Lord, we pray that no form of weapons of enemy shall prosper, Ginoo, against them, Father, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, hallelujah. Lord, give us this day our daily bread, O Lord God. And Lord, we pray, Ginoo, ikaw, Ginoo, Lord, ang padayon mga panimuhat sa among mga kinabuhi, Lord God. And Lord, we pray na dili, Ginoo, Lord, mga pagdili ng stagnant, Ginoo, Lord God, sa among mga personal, Ginoo, Lord God, na relationship yan kanimo, Lord. It's your will to increase us, Lord God. And Lord, we pray, Father, Lord, tonight, Lord God, we humble ourselves before you. Help us, O Lord God, Lord, to seek you, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God. Give us the hunger and thirst, Ginoo, Lord God, sa imong pulong, Ginoo, Lord God, sa pagpangita, sa imong dagway, Ginoo, sa matag adlaw, sa among kinabuhi, Lord God. Lord, we pray, Ginoo, Lord God, that Lord, help us, Lord God, that we will not depend in our own understanding, in our own knowledge, O God, but Lord, we will know, Lord, how to acknowledge you behind every day of our lives, O God. Lord, how great you are, Father, Lord God, to seek you first, Lord God, sa among mga kinabuhi, Ginoo, Lord God. Father, we pray, Ginoo, Lord, that you will increase, Lord God, our prayer time, Ginoo, Lord God, our devotion time, our quiet time, diyan kanimo, Lord God. Help us, Lord God, to priority, Lord God, Lord, na mag-spend time mo diha kami, in the name of Jesus, hallelujah. And Lord, we pray that, Lord, you will help us always to be faithful, even in our giving, diha kami mo, Lord God, because, Lord, mo kabubuton na naman, Lord God, na kami maging matinunan, Ginoo, Lord, malipayon sa among mga paghatag, diha kami mo, in the name of Jesus. Father, we also pray, Ginoo, Lord God, may ikaw, Lord, ang madayon, Ginoo, maghahatag, Ginoo, Lord, sa mga panginahanglanon, Ginoo, makita man na mo, or unit, Ginoo, Lord God, Lord, madayon na mabinatagyan, Lord, ang among mga needs, diha kanimo, Lord God, ang among mga bills, O Lord God. Lord, salamat, Father, na dili mi maulawan, Ginoo, because you will provide, Father, Lord, sa mga pambayad, Ginoo, Lord God, even, Ginoo, hallelujah, Lord, sa mga who graduate, Lord God, mga estudyante, we pray for your provision.
provision be upon them, Ginoo, Lord God. Hallelujah, sa mga pambayan nila, Lord, be it sa school, Ginoo, in the name of Jesus. Thank you po, Ginoo, sa mga destiny helper, Ginoo, na iyong ipadala niya kanila, Lord God, to provide their needs, oh God, in the name of Jesus. Lord, we also pray, Ginoo, Lord God, Lord, it's your will, Lord God, to increase us, Lord God, in every aspect of our lives, oh God. Lord, help us continue to delight ourselves in your sight, Ginoo, Lord God. And Lord, we believe that, Lord, you will give the desires of our heart, Ginoo, even the secret petition, Ginoo, of our hearts. Oh, yes, Sikaya Sunday, Andrea Sikaya Siya, Haya Haya, Andrea Sikaya Babaaya, yes, Sikaya. Thank you, Father, Lord God. It's your will, Father, Lord God. Lord, na kami, Ginoo, Lord, yung panalanginan, Lord, to be a blessing to other people, Father. Even, Lord, we lift up, Lord, our health. Yeah, kami mo, Lord, ikaw, padayin, Lord, magagulit sa mata, usa ka na mo, Lord God, to give us our health, Lord God, a good health, Ginoo, Lord. Hallelujah, Lord. Lord God, a pure mind, Ginoo, Lord God, sa mga atubangan, Ginoo, Lord God. Lord, that is your will, Father, Lord God, even our good health, Ginoo, Lord God. Lord, salamat, Father, Lord, that you want the best for us, O God. And Lord, thank you, Ginoo, nga ikaw padayon ng mga panimuhat, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God, sa mga kag-adlaw, Ginoo, Lord God, as we entrust everything to thy hands, O God. Lord, we pray, Father, Lord God, hallelujah, forgive our sins as we forgive our debtors, Ginoo. Lord, salamat, Father, Lord God, that tonight, Ginoo, Lord God, by your grace, O God, Lord, we release, Lord God, hallelujah, Lord, forgiveness to those who have offended us, O God, in the name of Jesus. Lord, tonight, Ginoo, Lord God, amo ginampo nga ikaw, Ginoo, Lord, magatabang ka na mo, Lord God, hallelujah. Lord, to forgive and to forget, Ginoo, Lord God, Lord, sa mga nabuhat na dili maayo ka na mo, Lord God. Lord, yasikaya siya, haya, haya, and yasikaya siya, Lord, haya, yasikaya, it's your will, Father, Lord, for us, Lord God, hallelujah, to release from all bitterness, O God, anger, Lord, hatred in our hearts, O God, mga butang, Ginoo, Lord God, na gusto sa yawa, kawaan ko na mo, Lord God. Lord, we lift them up to thy hands, O God, Lord, cleanse our heart, purify our hearts tonight, Ginoo, Lord God. We humble ourselves before you, Lord God. Give us the courage, O God. Give us the grace, O Lord God, for us to release forgiveness, O God, sa among sigkatao, Lord God, sa among minahal, Ginoo, Lord God, na naka-offend ka na mo, Ginoo, in the name of Jesus. And thank you, Father, Lord God, and Lord, that we will extend, Lord, the forgiveness, Lord God, that we have also received from you, O God, in the name of Jesus. Thank you, Ginoo, nga ikaw mga panimuhat, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. And Lord, we pray, Lord, lead us not into temptation, but deliver us sin. Lord God, hallelujah, Lord, tonight, Lord, we declare, Lord God, as we resist the devil will flee away from us, O God, in the name of Jesus. Lord, we declare, Lord God, Lord, as we put on the whole armor, Lord God, na imong gihatag ka mo, Ginoo, Lord God, hallelujah. Lord, we can overcome the temptation, Lord God. We can say no to temptation, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, we can say, Ginoo, Lord God, hallelujah. Lord, sa mga accusation, Ginoo, Lord God, mga distraction, na plano sa yawa, mga deception, walay gahong, Ginoo, Lord God, to penetrate, Lord God, in our lives, in the name of Jesus. We are conquerors, O God. We are more than conquerors, O Lord God. And thank you, Holy Spirit, for your ministering to us, O God. Hallelujah. Lord, hallelujah, that we will discern, Lord God, the works of the devil in our lives, O God. Hallelujah, that it will not come to pass, Ginoo, mga distraction niya, Ginoo. In the name of Jesus, thank you, Holy Spirit, Lord, for the discerning spirit, Ginoo, na padayon mo ginabuko sa matang usa ka na mo, Lord God. Hallelujah. That, Lord, hindi kami mag-give in sa mga temptation, Ginoo, in the name of Jesus. Thank you, Father, Lord, that you will help us even in our weak points, Ginoo, Lord God. You will continue to strengthen us, Ginoo, Lord God. Empower your people, Ginoo, Lord God. Lord, we are not perfect, Ginoo, Lord God. We acknowledge, Lord, that we are sinners, O God. Lord, sa imong pulong na gayon, Lord God, no, kung wala kami nakasala, Ginoo, Lord, we receive our song, O God. And tonight, Ginoo, Lord, we acknowledge that we are a sinner, Lord God, that we have sinned in your sight, Ginoo, Lord God. Lord, we have shortcomings, so Lord, we humble ourselves before you, Lord God. Ikaw, Ginoo, Lord, magatabang ka na mo to overcome. Hallelujah. And Lord, thank you, Father, Lord God, Lord, sa mga hinagiban, Ginoo, Lord God. Napadayon na mo, Lord God, o nagamiton, Ginoo, Lord God. Lord, sa among mga kinabuhi, Lord God.
Lord, labi na, Lord, at imo mga pulong, Ginoo, Lord God, maghahatag talikod, magdasig, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God. Hallelujah, Lord. Salamat, Father, that we are your army, Ginoo, Lord God. Hallelujah, we will stand, Lord God, labi na karong kapanahunan, Ginoo, in the name of Jesus, hallelujah, that we will not be under the yoke of Satan, Lord. Salamat, Father, hallelujah, and whatever stronghold, Lord God, na bulig sa yawa, sa matagusta ka namo, Lord God, Lord, we lift it up to thy hands, oh God, hallelujah, Lord, have your grace and mercy to break every chain, Ginoo, Lord God, in the name of Jesus, hallelujah, Lord, we bind and rebuke every evil spirit, Ginoo, Lord God, na naa sa matagusta ka namo, in the name of Jesus, mga butang, gusto kawatin sa yawa, sa matagusta, in the name of Jesus, we bind and rebuke it, in the name of Jesus, it has no power, hallelujah, mga pabilis sa matagusta ka namo, Lord God, in the name of Jesus, Lord, thank you, Father, that we are your conquerors, we are more than conquerors, Lord God, at tungkol ikaw, Ginoo, Lord, nagmadaukon niya sa cross, sa Calvario, Ginoo, 2,000 years ago, Father, and thank you for the victory, Lord, na akong padayon, Lord God, Lord, pag-apuyan, Ginoo, in the name of Jesus, thank you, Father, Lord God, because we are victorious through you, Lord Jesus Christ, hallelujah, Lord, thank you, Father, kaya ikaw, Lord, ang padayon, Lord, na magatabang sa mga usa ka namo, Lord God, hallelujah, labi na, Lord, sa mga crisis, Ginoo, Lord God, Lord, may ginatubang namo, Lord God, hallelujah, Lord, tungkol ng gera, Father, we pray, Ginoo, Lord, for your grace and mercy, Lord God, sa among mga kaigsunan, Lord, na naa sa laing nasod in the name of Jesus, labi na sa Middle East, Lord. We pray, Father, for your protection be upon, Lord God, hallelujah, Lord, sa among mga kapwa Pilipino nga naa dito in the name of Jesus, cover them, Lord, with your most precious blood, ilayo sila, Ginoo, Lord God, Lord, sa mga sakuna in the name of Jesus, Lord, have your grace, Lord God, upon their lives, oh God, hallelujah, and Lord, thank you for provision, Lord, sa ilang mga panginahanglan, Lord God. And thank you for strengthening, Lord, their faith, amin mo, Lord God, even in the midst of this storm, Ginoo, Lord, ikaw mag-aubay ka namo, even ka namo, Lord, there sa Philippines, Lord God, even the effect, Lord God, kaning gera, Ginoo, ikaw, Lord, ang paday magalikon sa mata, gusak ka namo, Lord God. Lord, we will not walk by sight, Lord, but we will walk by faith, Ginoo, Lord God, that you are able to provide our needs, oh God, in the name of Jesus, you are able, Lord God, hallelujah, Lord, to protect us, Lord God, from all the harms, in the name of Jesus. Salamat, Ginoo, Lord, the heads of protection sa matag usa, Lord God, na imo mga alagad, Amen, Father, Ginoo, Lord God, we pray, Ginoo, Lord, the heads of protection, Ginoo, Lord God, sa among mga pamilya, Ginoo, Lord God, Lord, na walay gahong ang yawa, Ginoo, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God, even, Father, Lord, we pray the heads of protection sa every Bible study, Ginoo, Lord God, in the name of Jesus, sa every cell group, oh God, in the name of Jesus, we pray the heads of protection, Ginoo, Lord God, hallelujah, Ginoo, Lord God, sa among mga leaders, Lord, sa sulod sa church, oh God, hallelujah, in the name of Jesus, we pray the heads of protection, Ginoo, to every family, Ginoo, Lord, nagabuo, Lord God, sa NFGC Philippines, oh God, that is sa Bacay, Lord God, even, Lord, sa Kasuo, Lord God, even, Lord God, sa Prosperidad, in the name of Jesus, thank you, Father, Lord God, that you will continue to increase our faith, oh God, hallelujah, even in the midst of the storm, Ginoo, Lord God, we will see, Lord God, that you are able, hallelujah, and mighty, Lord God, hallelujah, to provide our needs, Lord God, we will see, Lord God, hallelujah, how good, how great, and mighty you are sa among mga kinabuhi, Father, thank you, oh Lord God, na ikaw, Lord, ang padayon magatihog, Ginoo, sa imo mga alaga, Lord God, that we will continue to press on towards the goal, Father, Lord God, thank you, Ginoo, sa imong pagpalimuhat, Ginoo, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God. And Lord, we acknowledge, O Lord, that apart from you, Lord, we are nothing, O Lord God. Lord, ikaw lang among dalampanan, Lord God. Ikaw lang among kasaligan, Ginoo, Lord God. O kita na, Lord, ang among mga pag-ampo, Lord God. And we believe, Lord God, hallelujah, by faith that we have already received what we have prayed, O God. And thank you, Lord God. Lord, na ikaw pa dahil mag-minister, Lord God, hallelujah, sa among mga kinabuhi. Lord, for thine is the kingdom, the glory, and all the power in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. So,
Lord God, Heavenly Father, Lord, we pray, Lord God, for your goodness, Lord God, for your greatness in our lives, Lord God. Lord, we have all that our sins, we have mga kapangan mo. And Lord, we thank you, Lord God, for all the provision, Lord God, for the lahat sa mga, Lord God. This week, Lord God, this month, Lord Jesus. Lord, salamat, Lord God, na Lord, aking ibalik, harapan mo, Lord God, ang buhay, ang kata, ng mga panalangin mo sa inyo. And Lord, we ask, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, mag-pray, Lord God, sa mga tao, Lord God. And Lord, na may business for Jesus, even mga partners for Jesus. Lord, ikaw, Lord God, mag-bless sila sila, Lord, good crops, Lord. Lord, ikaw, Lord God, mag-bless, Lord, even sila mga income, Lord. And even, Lord, sa kanang mga customers, mga business for Jesus. Lord, I pray and declare, Lord, that the whole life, Lord God, even sa kanang customers and sa kanang sa mga inventories ng Jesus. Lord, salamat, Lord God, na Lord, ikaw maghahatag, Lord God, huwag ka ng malasi, Lord God, ikaw maghahatag, Lord God, huwag ka ng heart, Lord God, Jesus, na ikaw, Lord God, ang amukang, Lord God, ang mayan, Lord God, na ibalik, Lord God, Jesus. And Lord, I ask, Lord God, Lord God, na provide, Lord God, sa mga students, Lord God, sa mga allowances, Lord Jesus, Lord, even, Lord God, sa mga parents, Lord God, Lord, sa mga palay, Lord, I pray and declare that provision, Lord God, our blessings, Lord, in the life of the Lord, hindi Lord God, bubuhay yung kamot, Lord, hindi Lord God, makaprovide, Lord God, sa among mga panahanglan, Lord God. Lord, salamat, Lord God, Lord, you are the long time, Lord God, sa provide. Lord, you are the always on time, Lord Jesus. Lord, salamat, Lord God, for all the blessings, Lord God, for Lord God. Lord, we pray, Lord God, even for sa among lack and giving, Lord Jesus. Lord, I continue to pray, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, maghahatag sa mga, Lord God, o kamong lack, Lord God, Lord, para sa among Lord Jesus. Lord, we continue to pray, Lord God, for the expansion of your territory, your kingdom, Lord God. Lord, among ibalik, Lord God, ang buong imahe niya sa mga pangalan ng Jesus. In Jesus' name I pray. Amen. katubagan sa among mga pag-ampo, sa among mga kabugaton, Ginoo God. Lord, aniya kami na nagatugyan, Ginoo Lord God, naga-claim, Ginoo God, sa imong promise, Ginoo God, na dili kami angayan na magkakaguol, kung dili, Ginoo God, pinaagi sa among mga pag-ampo, inubanan sa among mga pagpasalamat, na dili ikaw ang Diyos
Ginoo, Lord God. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the